Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 25 Out 2024. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Antikoripsyon, ACCS, in konfirm lanmor son depite komisyoner Denis Joubert yer. E SBC in aprann ki sa defen in prezimen pann. Yer, Sanmdi, in en lazournen tre sarze avek rapor plizyer lensidan kot lapolis in bezwen entervenir. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en entervyou avek lasenn televizyon Sinwan renonmen, CGTN. Legliz Bon Paster in selebre son 60yenm laniverser avek en lanmes, kot Monsenyer Alain Harel in demann bann fidel pour depan lo Zezi konman en legzanp parfe. Komisyon Antikoripsyon in eksprim son sagrinasyon apre ki in aprann lanmor son depite komisyoner Denis Joubert. Dan en mesaz ki in anvoye, Komisyoner May De Silva in dekrir Msye Joubert pa zis konman en bon dirizan, me osi konman en dimoun devwe ki'n travay sanses pour promouvwar lentegrite ek lazistis dan Sesel. Madanm De Silva in dir ki zot pe mazin e priy madanm e garson Msye Joubert, ensi ki son bann fanmir, zanmi ek koleg. SBC in aprann ki Msye Joubert in prezimen pann. Yer in en lazournen tre sarze kot in annan plizyer lensidan ki ase serye ki lapolis in bezwen entervenir. In annan lensidan kot sant rimann Bois de Rose, plizyer aksidan lo highway, etranze ki ti'n raporte tonm dan Cap Rose Cap Ternay e leksplozyon tar yer swar lo en laferm Anse Royale. Nou lekip ti lo teren pour vwar en pe sa ki ti pe pase. Sete tar yer swar ki lapolis ti donn serten detay lensidan ki ti'n arive kot sant rimann Bois de Rose, apre ki ti'n annan rapor kek komosyon ki ti'n arive laba pandan lazournen. Dan son kominike, lapolis ti dir ki trwa rimann ti'n ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal an rezilta en lensidan dife dan sant rimann Bois de Rose. E de rimann zot ti'n ganny transporte lopital Sesel an rezilta dimal ki zot in resevwar dan en lensidan separe. E ki dapre rapor inisyal ki lapolis in ranmase, sa lensidan ti ariv apre ki serten travay ti'n ganny fer dan sa sant kot serten rimann ti'n vin agresiv. Lapolis i dir ti ganny alerte pour lasistans ver midi 13. Tar yer swar, swivan rapor ki dimoun dan zanmirant Anse Royale ti'n tann en tapaz leksplozyon, nou lekip ti al sey rod plis lenformasyon. Dan ver 11 er, semen ki lapolis ti'n dir ti'n fermen dan zanmirant Anse Royale ek Les Cannelles ti'n ouver, e la tou ti paret normal e trankil. Dan zanmirant laferm kot Jeffrey, kot nou ti'n aprann sa leksplozyon ti'n arive, malgre zefor pour ganny plis lenformasyon, nou pa ti kapab konfirm bann lenformasyon ki ti pe sirkile. Bomaten, dan ver 10 er edmi, nou ti retourn Anse Royale, kot nou ti obzerve ki tou ti paret normal. E pli tar lazournen, lapolis ti dan son kominike konfirmen ki swivan rapor fer yer swar, kot plizyer zabitan dan distrik Anse Royale ti'n tann en son dan form en leksplozyon ki ti ase for, lapolis in kapab etabli ki sa ti en leksplozyon lo en laferm dan sa distrik e ki personn pa'n ganny dimal an rezilta. Lapolis in toudmenm konmans en lanket pour vwar vre lakoz sa leksplozyon. Kanta sa lensidan kot ti annan rapor ki en viziter Italyen ti'n raporte tonm dan Cap Rose Cap Ternay, en lot nou lekip ti ariv laba dan ver 10 er bomaten kot loperasyon resers ti'n repran apre ki ti'n arete yer. Sis zofisye lapolis ti pe fouy dan bann Cap Rose e osi vye cluster Cap Ternay pour rod sa zonm Italyen sispekte manke. En temwen Don Labiche i rakont nou son versyon sa ki ti'n arive yer. E ler mon'n ariv la ver midi, ler mon mont lo bato, ti annan de kliyan i vin kot mwan an gelan. Zot dir mwan koumsa zot bezwen led, konmkwa son papa in tonm dan gale, zot ti'n al lo resif laba. Zot dir mwan koumsa si mon kapab ed zot. Mon dir zot koumsa mon al rod lasistans, esper mon lanmenm. Mon pos kote mon ale, ler mon tonm pli devan, mon war en boug rasta ki ti pe kas koko, mon dir li pour dir i annan de kliyan i bezwen led. I dir mwan koumsa i ava al gete, mon kit li, mon ale, mon zwenn en boug taksi, mon dir li i annan de kliyan i bezwen led, si i kapab call guard, i dir mwan koumsa i napa sinyal, mon mont pli o, mon tonm anler Port Launay, mon demann ek de boug si zot kapab fer call pour call guard, zot in call guard. Lanmenm ler investigation in konmanse, epi mon tournen, e mon tourn la, sa de kliyan pa ti la. Mon ale, mon marse antye lo resif laba, mon sey rod zot, pa'n war zot, kriy zot. Epi i annan de boug in vini, trwa nou, nou'n monte, nou'n al anler lot way, lavangard i arive, nou'n sey rod zot menm, nou'n war zot mark lepa, epi nou perdi zot mark lepa, pa'n war zot ziska la. Apre anviron 1 erdtan edmi resers, nou ti ganny alerte konmkwa ki sa msye Italyen ki lapolis ti sipoze pe rode ti'n annefe ganny retrouve depi yer. E swivan sa, lapolis ti anvoy en kominike ki ti konfirmen ki sa viziter ti'n ganny retrouve sen e sof. Dan son kominike, lapolis i dir ki dapre rapor inisyal, sa msye Italyen ti akonpannyen avek trwa son manm fanmir lo en santye pour al ver Anse Diri, an pasan par Cap Ternay ler lensidan ti arive. Sete en zonm ki ti apersevwar sa fanmir e in asiste zot pour retourn Cap Ternay. E sa parey nou'n dir depi yer menm. Pour note ki'n osi annan plizyer aksidan ki'n osi raporte lo highway e osi Praslin. Nou'n demann lapolis en entervyou lo bann lensidan lazournen yer. Antretan, lapolis pe demann en zonm 26 an, Neil Denis, sorti Anse Royale, pour pran kontak avek son fanmir oubyen okenn kordgard pli pros. Sa i ariv apre ki son fanmir in raporte ki dernyen fwa dimoun ti war li ti ver yer 5 er edmi dan rezyon lavil. Lapolis pe demann nenport endividi ki konnen oubyen annan lenformasyon kote Neil Denis i ete pour kontakte kordgard Anse Royale lo nimero telefonn 4 37 20 50 oubyen sant komann lo 4 28 80 00. Prezidan Wavel Ramkalawan in pas dan en progranm ki apel Leaders Talk lo lasenn televizyon Sinwan CGTN tou resaman. En lekip sorti kot sa lasenn televizyon ti vin Sesel pour fer en entervyou avek li lo diferan size. De parmi size ki zot in koz lo la i vizit ki bato lopital Ark Peace ti fer isi resaman, bann lesanz e kooperasyon medikal pandan sa dernyen 39 an, e osi lo bann lesanz kiltirel ki pe annan ant le de pei ki pe ranforsi zot kooperasyon e lanmitye. Let's start with something meaningful for both of our countries, because the Chinese naval hospital ship Peace Ark was here last week, and you have personally met with the commanders. And that ship provided various medical services to local people and treated over 4,000 people in about a week's time. And apart from the ship, the Chinese medical team has been continuously sending medical services in the past four decades. So, how do you understand its significance? Seychelles and China, it's a long-standing relationship. But the visit of the peace ship bringing medical assistance was warmly welcomed, and of course, it's a ship that is well equipped. It's bigger than our main hospital. We are very grateful for the services rendered to our people, and indeed, a lot of people took the opportunity either to get a second opinion or to be diagnosed, and also some of them even underwent surgical operations. So please, if you can have a word in there, tell them to come back on their way to China, and we will welcome them with open arms. But as you rightly said, we also have cooperation with Chinese specialists at the main hospital. We've had this cooperation over a number of years, nearly 40 years. 39 years this year, actually. Yes, and we appreciate the help that we get. So all in all, we welcome very good cooperation between our two nations, and it is set to continue. The cultural exchanges and understanding has been greatly enhanced in the past decades, with more Seychelles students studying in China and the Confucius Institute providing Chinese language training, and the Seychelles China Day has been successfully held for 14 years now, and we heard was warmly welcomed by local people as well. So, how do you understand the importance of enhancing people-to-people exchanges as well as this cultural aspiration between the people of both countries? It's the only way to make good relations survive and be able to sustain them. It's only people to people. Cultural and sports activities bring the people together. Friends are created. Tourism is one way also where we get to meet each other. Way back, way back in the 1900s, a lot of Chinese came to Seychelles and they established themselves. Yes. So it's two cultures that have, the two cultures have really merged. The features are slightly different, but the ancestral connection remains. My wife, for example, has a Chinese grandfather, and the mother is of another race, and so we've got all those mixtures. And now our children really have everything from Africa to Asia to Europe. So Sa interview avek Prezidan pou pas an antye demen apre nouvel an Angle 7 er lo SBC1. E nou fek resevwar en mizazour lo sa ka dimoun manke. Lapolis in averti SBC ki Neil Denis in ganny kontak avek son fanmir. Sis fanmir in resevwar lakle pour zot nouvo lakaz. Sa i dan en blok sis apartman dan vilaz Lanmitye, Port Glaud. I tonm dan kad en proze redevlopman ki'n kout 30 milyon roupi. Seremoni remet lakle ti fer Vandredi. Sharon Monty, ki viv avek son msye ek son de zenn fiy, i enn bann nouvo propriyeter bann apartman trwa lasanm dan vilaz Lanmitye. Madanm Monty, ki pe viv la avan ki travay redevlopman ti konmanse, i dir ki i annan apepre 27 an depi ki'n fer laplikasyon pour ganny son prop lakour, e pour sa rezon i ti vreman emosyonnel ler in ganny son lakle. Depi 1997 mon lo later, lalis later. Apre, mon'n ganny bouze Port Launay. Mon'n reste apepre 13 an koumsa. Apre la, 2022, mon'n ganny anvoye isi menm, anler la, dezyenm blok. Mon'n ganny anvoye isi. Apre, zis en sel kou, enkrwayab, Vandredi pase, mon kot mon travay. Zis en sel kou mon ganny en call telefonn, ki zot dir mon desann anba biro, i annan en let pour mwan. Mon pa ti zanmen ekspekte konmsi si mon pe bouze. Me ler mon ale, sa madanm i dir mwan si mon le ouver devan li, mon'n ouver devan li. Ler mon pe gete, i dir mwan koumsa mon sorti dan two bedroom pour mon vin dan three bedroom. Konmsi mon emosyonnel. Mon pa ti ekspekte. Mon'n monte, mon pa'n dir personn se mwan. Mon'n kit li sekre, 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 ziska avantyer la. Madanm Monty pa lesel dimoun ki'n bezwen esper de dizenn lannen pour ganny zot prop lakour. I ankouraz lezot pour kontinyen persevere, sirtou dan zot peyman, afen ki zot rev a vin en realite. Mon ti'n konmans lo 200 roupi. 200 roupi in ariv 500 roupi. 500 roupi apre in ariv lo 1200 roupi. I ti en keksoz konmsi en pe bizar, akoz tou le mwan ou bezwen tir sa larzan lo ou kont ki ou pe ganny zis 7000 roupi. Me apre mon kalkile pour dir, si mon pa fer, mon pa pou zanmen sorti kot mon ete Port Launay. Lakaz ti vreman vye. Delo ou bezwen, ler lapli tonbe ou bezwen anpay ek sewo. Me ek lagras Bondye, sa Kreater ki anler, mon dimoun ki priy bokou, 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 madanm. Me mon war mon rev in vin vre. Bann zabitan vilaz Lanmitye, i konpri dimoun sorti dan distrik Port Glaud ek bann ki sorti dan lezot landrwa lo Mahé. Pour sa rezon, manm Lasanble Nasyonal pour Port Glaud, Egbert Aglae, in demann bann zabitan sa vilaz pour viv byen ansanm. Sa non Lanmitye, i pou bezwen rezonnen dan zot leker, kot zot viv ansanm byen dan en kominote. Nou bezwen la pour kanmarad, pour kapab sovgard sa landrwa. I pou enportan pour asir zot lavenir e lavenir zot zanfan ki pou grandi la, ki nou tou dan en fason ou en lot, nou ede ki mannyer nou kapab fer sa vilaz vin en vilaz modern e pli meyer. Vilaz Lanmitye ti ofisyelman ouver par Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy. Dapre Minis Rangasamy, i form par stratezi gouvernman pour asire ki dimoun i ganny bann akomodasyon afordab. La nou stratezi gouvernman, se kontinyen sa progranm redevlopman e tir tou sa bann vye batiman e donn nou zabitan en landrwa an sekirite, byen organize, pour zot kapab ganny zot dinyite e epanouir zot fanmir. bokou progranm, sirtou dan rezyon lavil, i annan en kantite travay nou pe fer, Corgate Estate, Les Mamelles, Plaisance, Dantol, Belvédère, et cetera. So bann proze redevlopman i reste bann priyorite gouvernman. Depi ler bann konfirmasyon lakle ti'n ganny, alokasyon ti'n ganny fer, annan bokou dimoun pe lobby, bokou dimoun i dezapwente, i dekouraze. Mwan mon anvi dir zot, pa dekouraze mon bann frer ek ser, annan lespwar. Parski nou progranm lakaz pa pe aret la, nou annan en progranm lakaz serye, vreman serye, e bann ki pe espere, kontinyen pey zot HSS, pran zot responsabilite. Gouvernman pou toultan reste sa fasilitater. I annan lezot proze, nou annan proze abordab, nou annan proze mid-range condo ki nou anvi met ater isi dan distrik Port Glaud. Sa proze lakaz Vilaz Amitie i dan kad bann proze redevlopman kot bann vye batiman i ganny kraze e ranplase avek sa ki nouvo. Travay ti komanse an 2019 e bann premye apartman ti ganny prezante avek bann fanmir an 2022. Sa proze ki konpri 25 apartman antou in kout anviron 30 milyon roupi. En gran lafoul dimoun in asiste lanmes pour mark 60yenm laniverser Legliz Bon Paster. Tenm lanmes ti redekouver misyon pour vin bann vre temwen Zezi Bon Paster. Legliz Bon Paster ti ouver son laport le 15 Out 1964 pour li vin en parwas dan dyosez Port Victoria. Se Per Angelin Juffery, viker zeneral sa letan, ki ti inogire e konsakre legliz, e son premye kire ti Per Alois Crossaz. Legliz in pas atraver plizyer proze renovasyon. E en gran lafoul dimoun in asiste lanmes ozordi pour mark 60yenm laniverser Legliz Bon Paster. Tenm lanmes ti redekouver misyon pour vin bann vre temwen Zezi Kri Bon Paster. Lanmes ti prezide par Monsenyer Alain Harel, osi prezan ti viker zeneral Per Eric Léon, kire laparwas Per Milango Maurice, plizyer pret, minis dezinyen, MNA Mont Fleuri e lezot dimoun ki annan parwas Bon Paster a ker. Dan son omeli, Monsenyer Harel ti fer referans avek Levanzil Sen Zan, kot in dekrir Zezi koman sa legzanp parfe ki bann kretyen i kapab kontinyen depan lo la. Jésus, c'est le signe par excellence. Lui qui nous a dit, celui qui me voit, voit le Père. Jésus, dans sa vie, nous a donné beaucoup de signes aussi. Et par exemple, les disciples qui ont abandonné Jésus, mais ils ont été témoins que Jésus a guéri, dans saint Jean, Jésus a guéri le fils de ce général romain. Jésus a relevé le paralytique. Jésus a multiplié les pains. Jésus a marché sur la mer. Jésus nous a donné des signes, mais pas des signes contraignants, mais des signes qui appellent notre liberté pour s'adhérer à lui. Parce que Dieu respecte notre liberté. Dieu a la délicatesse de respecter le choix. Forcer quelqu'un à l'aimer, c'est plus l'amour. Forcer quelqu'un à être mon ami, c'est plus l'amitié. Mais Dieu nous donne tant de signes dans l'univers, dans l'histoire de l'humanité, et surtout par Jésus, le signe par excellence. Trwa fidel Legliz Bon Paster i donn zot reaksyon. Mon toultan pe mars dan lafwa, be ozordi sa ros in ganny mete parey Pierre ti dir, sur toi je bâtirai mon église, Zezi ti dir avek li. Alor ozordi pour mwan, mon lafwa in pli sele, mon kapab dir. Mon byen kontan. Lanmes was wonderful, i ti nice, ranpli ek dimoun parey zot war. So, kontinyen sa parkour, mars dan lafwa. Pour premye kou letan mon vin Bon Paster, mon pa ti tro, tro kontan vin lanmes mwan. Me selman letan Per Lafortune ti vin lanmes, en zour mon ti sorti travay, mon pe monte la, ti pe fer sanz, ti fer lav lipye. Ler mon ti kriy, mon ti lav mon lipye, ler mon konmans frekant legliz Bon Paster. Mon dan group Bon Paster Zanmi. Bann sanzman mon'n avek Per Lafortune, in azout en bout laba deryer, Per Roze in vini osi met ansanm. Konmsi lontan, i ti pli okipe avek spirityel, akoz depi vye, depi zenn, tou ti ti vini, ti partisipe. Me i annan de trwa lannen la, i desann en pti pe. Konnen bann zenn kekfwa i annan, zot annan bokou bann aktivite ki zot fer. Petet dan ler, ler ou rod zot, zot bezwen al isi, al laba. War, be nou pa pe kapab anpes zot. Me selman dan ler ou bezwen marse rode, akoz la pour Bondye. Per Maurice in fer resorti ki Legliz Bon Paster pe travay pour fer ki bann fidel i redekouver zot lafwa, parey tenm lanmes in dir. Nou bezwen redekouver nou lafwa. Lekel nou pe swiv, Zezi ou ot soz? Lekel nou Senyer, Zezi ou en lot dimoun? Lekel nou paster, Zezi ou en lot zannimo, lyon, tousala, konpran? Donk, nou pe travay pour redekouver nou lafwa, Zezi Kri, bon paster. Zezi ki vivan, Zezi i pa mor, Zezi i vivan dan nou lavi. Nou bezwen redekouver prezans Senyer dan nou lavi. Apard en legzibisyon ki'n tras en pe parkour Legliz Bon Paster, selebrasyon in kontinyen ziska dan ver 7 er diswar. 19 zanfan, 4 a 11 an, in partisip dan 19yenm edisyon Twinkle. Sa lannen in annan en duet ki en ser avek en frer, en zanfan 4 an osi. Touzour dan sa aktivite, ti annan partisipasyon lakoral Twinkle, paran e zanfan, ensi ki band lekol Mont Fleuri Segonder. Premyer Dam, Linda Ramkalawan, ti asiste sa aktivite. Si c'est vrai qu'il y a des gens qui s'aiment, si les enfants sont tous les mêmes, alors il faudra leur dire. Se bann zanfan ki'n deza partisip dan Twinkle e serten ki pa'n pas odisyon ki form parti lakoral Twinkle. Zot ti ouver sa 19yenm edisyon Twinkle, Twinkle Little Star. Premye Twinkle ti fer 23 an pase. Rezon i zis 19yenm akoz ti annan de edisyon nou pa ti fer akoz nou pa ti ganny sponsor. Apre i annan edisyon nou pa'n fer akoz COVID. Se vreman avek sa lanmour ki bann zanfan ti mete dan zot son ki ti egey lafoul. Bann sanson ti varye, Angle, Kreol, Franse. Should hurt myself in the water. Ekri souvan, pa les mwan dan traka. Que sera, sera, whatever will be, will be. This isn't our first time around. Past lives. Somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale of bliss, some superhero, some fairy tale bliss. Fodre pa bliye ki Twinkle i osi anmenn envite dan progranm. Zis apre ki premye group ti'n fini montre zot talan, se ti en garson e papa ki ti vin sant en sanson. Ti osi annan ladans. Mon ledikasyon i premye, mon fer tou. Bann zanfan ti ganny klase dan trwa diferan group e ankor nivo sa bann zanfan ti alaoter. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Là-haut, y a pas de mystère. La planète bleue, que c'est beau, c'est de l'eau. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. Me home, country roads. Yeehaw! What a nice surprise. Bring your alibis. Wi, nou zwenn ansanm. Enteresan ki pa bokou fwa ki arive ki sa santer ou santez ki orizinalman sant sa sanson i prezan. E se ka ti privilezye tann Ronia Lespoir. E mwan, fransman, mon'n sirpriz, mon'n ganny en pti surprise, akoz mon pa'n ekspekte, se en fiy ki laz annan? 8 an. Ap zenn zenerasyon, in fer tou lenerzi, tou zafer byen, parol byen. Cheri, ou na le soley, ti pe briye lontan. Vin avek nou, vin sot avek nou. Realizater Twinkle, Bennett Accouche, i dir ki i apresye e i enpresyonnen avek performans bann zanfan. I pran nou en kantite letan akoz ler, depi zour nou konmans fer anrezistreman, toulezour mon bezwen annan Twinkle dan latet. Akoz bann fanmir konmans antre, bann keksoz konmans fer, bann paran anvoy bann pti video, etsetera. E practice dernyen 3 mwan, nou vreman entansif ek manrmay. Mon manman ti sante, la ozordi mon piti, son pti zanfan, in revin sant son sanson. I ti sante dan group bann Seselwa, Stella Adela. So, mon pti zanfan anvi swiv dan son larout ki mon vreman happy ozordi, in fer vreman byen. En challenge, akoz sa bann zanfan, pour zot vin la devan, en ta. Selman, mon tre satisfe ki mannyer zot in perform ozordi. Mon remersye Sir Bennett, tou bann paran. Profesyonnel, ekselan. First class. Lavenir, e annan keksoz ki zot i dir, i rezonn pli byen ki sa ti dir. Dimoun konmans realize pour dir zanfan i kapab anmenn sa mesaz pli byen ankor ki nou. Tou le lannen, Twinkle i anmenn en partisipan ki'n deza fer sa parkour. Sa fwa si, Chris Bott. Chris ti la 23 an pase. Sware ti termin avek plizyer prezantasyon kado e touzour dan latmosfer mizikal. E bann zanfan ki ti la ti ganny sans mont lo stage pour danse akote bann partisipan. Bann zenn ki ti'n partisip dan kan vakans kot zot in aprann zwe lenstriman, in dir la zot annan plis konfidans pour zwe zot lenstriman prefere. Sa ti fer resorti dan en spektak yer swar an deor Mize Listwar, konman en klotir pour sa kan, kot zot in demontre ki zot in aprann pandan sa 2 semenn. Se Legliz Advantis ki ti'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Institute of Young Musicians for Christ e Fondasyon Singing Tree ki'n fasilit sa kan. Violon, gitar, recorder, cello. I parmi bann diferan lenstriman ki bann zenn in zwe dan sa spektak yer swar, kot zot in perform en koleksyon sanson sorti dan tou kwen lemonn. Sa i bann zenn ki ti'n partisipe dan kan vakans pour lanmizik pour 2 semenn, kot zot in ganny loportinite pour aprann en lenstriman. E la zot in montre ki zot in aprann devan en lodyans. Bann zenn in dir ki zot in apresye sa progranm, vi ki zot in aprann bokou e in ankouraz zot plis pour kontinyen zwe zot lenstriman. Mon'n zwe piano, mon'n aprann en nouvo sanson, bason mon pa ti konnen i egziste. Mon'n aprann bann nouvo kord, bann lakle. Apre, mon'n kapab travay en pe lo mon febles ki mon pa ti bon lo la. Mon mazinen mon al pli forward akoz mon'n aprann en ta e ki mon war in vin en bon keksoz ki mon ava kontinyen mwan osi. Nou zwe cello, se keksoz ki mon ti'n ganny challenge avek, ki mannyer mon pou tenir sa baton akoz sa bo, akoz ti en pe difisil, e pa en lenstriman ki mon abitye zwe. Apard sa, avek la sa zour mon progre, avek progre mon aprann ki mannyer mon pou kontinyen tenir sa baton byen. La, ler nou ti performe, mon ti santi mon ti ganny en pti pe per, me apre ki mon fini performe, mon annan konfidans konmsi mon kapab fer li, konmsi, wi. Mon santi mon proud of myself, akoz pour mwan, premye fwa mon ti aprann cello, mon ti war li en pe fasil, apre ti vin en pe difisil pour mwan, akoz pour mwan, mon ti ganny lekor fer mal en bon pe, plis mon lebra, akoz ou ti bezwen al koumsa en bon pe. Apre mon lanmen osi, mon pa ti pe met li dan son plas ki ti sipoze ete. Ti en pe difisil, me selman ti ok. You used to it. La, yeah. Me fer sir mon kontinyen avek, ki mon pa pou met li laba. Yeah. Organizater proze Holiday Music Camp, ki sorti Fondasyon Singing Tree, Dokter Cedric Lachenal, i dir ki sa spektak ti en sikse e swete ki plis zenn pou partisip dan sa kanp ki zot pou fer ankor. We had about 40 children who never played any instrument, so that was their first time to get acquainted with any instrument. So it was a bit challenging, but the outcome is very fruitful, and we're very happy of what we were able and with the joy that we have brought to these children. We wish to welcome more kids, so through the center of influence that we are building. So the Singing Tree is a project that is trying to build educational program through music. We hope for children to learn values, we hope for them to learn also discipline, courage, and through music they can also create something together. So we hope to bring more kids in. Ziska ler ki sa kan i retourn ankor, bann zenn pou kontinyen praktis zwe zot lenstriman. La bann komite pou zwenn pour nou rod en zour pour nou kapab reanmenn bann zanfan ansanm, pour zot kapab kontinyen aprann zot bann lenstriman e apre zwe osi dan legliz. E parey zot vwar la, bann zanfan la zwe zot tou ansanm. Right, i annan bann ki sorti an deor osi ki'n zwenn avek nou. Savedir napa zis legliz Advantis, i annan bann zanfan an deor osi tou. Savedir zot in fer zanmi, e nou bezwen kit sa bann zanfan ansanm. E zot pou devlope, e zot ganny plis skill, pour zot kapab zwe pli byen. Vwala, zot in bow. Sa i keksoz ki nou devret vwar dan lavil Victoria, mon krwar, tou le sanmdi swar. Ki zot dir? E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek nou nouvel ki nou'n ariv a lafen nou bilten pour aswar. Swet zot en bon lannwit e en bon konmansman lasemenn.